Mae Gogledd Cymru yn ganolbwynt bywiog o weithgarwch, yn llawn cyfleoedd unigryw i weithio ac astudio. Rydym yma i'ch cystyllu a'ch ysbrydoli i ddilyn eich diddordebau yn yr rhanbarth. Mae yna gymaint o ffyrdd i gychwyn eich gyrfa, ac mae yna fwy nag un llwybr o addysg i gyflogaeth. Mae eich opsiynau cymaint yn fwy nag yr oeddech wedi dychmygu. Rydym am eich helpu i ddilyn eich uchelgeisiau beth bynnag eich dewis, trwy ddangos yr holl lwybrau gwahanol i chi a tanio eich sbarc. Pa bynnag lwybr rydych chi'n ei ddewis, mae sgiliau barod am waith yn hanfodol i'ch helpu gyflawn i'ch nodau. Mae'r sgiliau yma yn bersonol, yn proffesiynol ac yn gwbl trosgloddadwy i unrhyw sector. Gellir eu cael trwy wirfoddoli, gweithgareddau allgyrsiol ac yn y cartref. Ymgyfarwyddwch ar sgiliau mae cyflogwyr yn chwilio amdanynt i ddatblygu eich sgiliau a sefyll allan i gyflogwyr. Mae Gogledd Cymru yn gartref i amrywiaeth gyfoethog o sectorau. Yn aml, y ffordd orau i ddarganfod beth rydych chi'n angerddol amdano yw rhoi cynnig arni drwy brofiad gwaith. Bydd hyn yn eich helpu i ddarganfod pa fath o rôl sy'n cyd-fynd orau a'ch nod. Dylech penderfyniadau gyrfa fod yn seiliedig ar eich dyheadau, galluoedd ac eich nod cyflogaeth. Gallwch newid llwybrau unrhyw bryd, nid oes rhaid i'r penderfyniadau a wnewch chi nawr fod am byth. Rydym am roi'r grym i chi wneud y mwyaf o'ch potensial a chyflawni eich nodau yn y rhanbarth Gogledd Cymru, sydd ag ystod môr amrywiol o yrfaoedd. I ddarganfod mwy am astudio neu weithio yng Ngogledd Cymru, ewch i'n safle we.